Aha mukoro gw'okusiima kw'Omwami David Muhwezi n'omukazi we Melna Muhwezi ahabw'okumara emyaka 25 omu bushwere n'okusiima ebi Ruhanga abarabizemu kubaire aha kanisa ya St Mark Nyamutooma omuri Kyizooba Bushenyi kandi okwo banyina amaka bashabirwe okwebembeza rukundo omu bushwere bwabo. Ku ori noomanya ngu okakwata k'omushaija hakiriho omwanya, kandi ku Ruhanga ku araakuheereza omukazi, mureebererane gye, kandi nikwo naakitwaza, mureebererane gye. Manya hariho orikureeba omushaija, omushaija w'ekitiinisa munonga munonga, okiza kuhika hariya, waaza kukugira ngu ogu n'omukazi we okagira oti, Ah! Oti kwonka nimugamba amazima? Omushaija ataaha kuriya kurya gye naagira ati naayejanjaba naayejanjaba. Omuka omukazi ataaha ari omugira ki? Ataaha ari omugwa. Takareebaga na kanyama, takareebaga niki? Nga. N'omukyara wangye kumara emyaka 25 tushweraine kandi na n'okureeba ngu omuri ebyo Mukama atuhairiremu ekiconco ky'abaana twabashomesa mbwenu batunga na za diguri so tugira ngu tushimireho Ruhanga ahabw'okutuhitsya obu bwire tukundaine kandi tutakahemukanaho ga. Na nimbashaba ngu bagume batware obushwere nk'ekintu kikuru munonga ahakuba n'ekintu eki Mukama yaataireho so twine okukiheereza ekitiinisa kandi waaba oine obuteeka aha maka gaawe na n'emirimo neegyenda gye. Abaana baabo basiimire abazaire baabo okubashomesa bakabahitsya ahu bari. Message ei nyiniire abairi nabo abaishiki na muno muno abaingi abari omu field eyangye ey'amashanyarazi n'okubagira ngu buri kimwe kyona eki orikuba noyenda wakiteekaho omutima nokifuna. Nitusiima Ruhanga omu buheereza bwaitu kwiha twahika omu mwanya ogu gwa Nyamutumba ahakuba omwanya nigutunguka kuruga obu twagushangire, abaana nibashoma, ekanisa neyeyongyera omu maisho netunguka, nitusiima embabazi za Mukama. Omugandi, Ssabadiikoni wa Kyakabunga omuri North Ankole Diocese, Canon Moses Katuteyo ayorekire okukwatwaho ahabw'emijwarire mibi ekanyire omu bakazi. Abakazi okukora ebitahikire, kuza omu bafumu, okuroga, eby'okureeba omu nsi, ohurira nootangaara. Abaishiki b'abantu kujwara kubi. Kujwara busha bakeyoreka baketera ebishushane bakabisapurayinga omu nsi nohurira notangara. Mbwenu nitugambira abantu ngu batungye Ruhanga. Abaire ari aha kanisa ya Emmanuel Church of Uganda Rwempogo omu Busabadiikoni bwa Kyakabungo omuri North Ankole Diocese aha mukoro gw'okusiima ahabw'okuheza okwombeka ekanisa. Nashemererwa kushaba naimwe kandi ebigyendererwa ebyandeeta kushaba naimwe kuturatungye omwanya nitwija kubiganiiraho. Ruth Mushabe Rujoki obu yari omugyenyi mukuru aha kushaba oku, ayongyereire aha iraka aha bigambo bya Kanoni ahabw'emijwarire mibi omu bakazi n'eminyeeto. Twine kwongyera aha mutindo kugira ngu itwe ku turaabe twagizire emicwe yaitu n'abaana abu turikuzaara babe niyo baatoya beekwate gye bareebe kwetanyagura bareebe kwedivaluwinga kweyihamu ekitiinisa. Omukoro oguhabirweho n'okusiima ahabw'okumariiriza ekanisa emazireho miriyoni zirikurenga kyenda. Kwonka nitukyetenga millions nka 15 z'okutamu kugita aha standard. Nambwenu ebyoma babigura birikuhitsya millions 6 abakristaayo n'omugyenyi mukuru bashonda sente nyingi mbwenu ebyoma byaza kuzamu kandi abakristaayo nibaza kushemererwa. Ahabwa TV West, Susan Kyarisiima na Onesmus Ndyanabo.